Nih kakanakan nyambet binian je. Berarti umahnya rancak bembe di rumah teh. Anak siapa nih? Ayo ikam sariki mama ikam bulik nih. Memang bapak ibu nang paling rancak kita temui mama itu bibinian. Bibinian tuh bila kita bapandir 10 inya menyahut 100. Karena kata-kata perempuan itu memiliki pasukan kayak tentara sejurut kayak itu nah. Kayak itu bang sudah. Bo, kemanaan bulikan? Astagfirullahaladzim. Stomat lagi ampehan. Bilanya hujan behujanan gak kita? Asal pian kada bulik ulun hakon naik behujan. Asal pian batahan ulun behujan. Oh langit beneran naik bang. Kisah jadi mama gupron juga nah. Mama gupron bisa malih.